Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour avek ou pour nou dernyen bilten pour sa mwan Avril. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Minister Lanplwa e Zafer Sosyal i organiz en legzibisyon kot bann departman e lazans gouvernman in montre bann servis ki zot ofer, en aktivite a lokazyon Lazournen Travayer demen. E pour sa lokazyon, Prezidan Ramkalawan i lans lapel avek tou anplwayer pour asire ki lanvironnman travay i bon e an sekirite pour tou travayer, e in demann bann travayer lo zot kote pour demontre langazman, lentegrite e prodiktivite atraver travay dir, perseverans e devosyon. Labank Absa i lans en nouvo platform peyman, Absa Spark, ki dimoun i osi kapab servi pour anmas larzan. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Plizyer departman e lazans gouvernman in partisip dan en legzibisyon pour montre manm piblik bann servis ki zot ofer. Sa legzibisyon i enn parmi bann aktivite ki Minister Lanplwa lannen ki demen, le 1er Me. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki i satisfe avek partisipasyon bann departman e lazans gouvernman dan sa legzibisyon. Depi byen boner, plizyer departman e lazans gouvernman ti'n fini mont zot legzibisyon dan zarden Camion Hall pour donn manm piblik en sans vwar ki bann servis zot ofer. Parmi i Departman Zafer Kominoter. Servis kot ladministrasyon distrik, nou annan ASP, social, ou vin fer bann aplikasyon, e apre ki sa i ganny transfer ek lezot minister. E pa zis sa, nou osi, atraver ladministrasyon distrik, nou annan bann progranm, bann aktivite ki ganny inisye lo nivo distrik. E nou osi annan nou animator scheme, e nou animator scheme i en scheme ki'n ganny entrodwir pour empower bann dimoun dan lakominote, pour fer bann aktivite ou serten progranm pour benefis lakominote, par egzanp, tradisyonnel, bann ladans tradisyonnel, sport, lektir, pour ankouraz bann diferan group dimoun. E pour sa, bann dimoun i ganny en pti allowance, e sa i en siny lankourazman pour zot. Enn bann lazans gouvernman ki'n partisip dan sa legzibisyon i Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC. Nou, nou fer bokou keksoz kot training section. Enn, nou fer bokou bann training kot nou sansibiliz lakominote, bann zanfan dan lekol e osi tou bann paran. Tel parey bann laklas parenting, safeguarding, e nou osi tou fer nou bann training ek bann dimoun ki fer bann aktivite sports, bann dimoun ki travay avek NGOs, tousala dimoun ki provide service ek zanfan la, nou al laba, nou fer sir ki zot konnen ki zot bann rol ki zot sipoze pe zwe when it comes to children safeguarding. Sipor sikolozik, nou fer diferan kalite therapy, including grief, kekfwa zanfan ki'n pas atraver trauma, diferan therapy koumsa. Apre family counselling as well. Apre nou fer osi bann louvraz advocacy. Kekfwa si i annan bann issues ki nou santi nou kapab refer paran to bann servis an deor, sa osi nou fer. Sa legzibisyon i enn parmi bann aktivite ki Minister Lanplwa e Zafer Sosyal in organize pour komemor Lafet Travayer sa lannen. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki i satisfe avek partisipasyon bann departman e lazans gouvernman dan sa legzibisyon. Ozordi, pour coincide avek Labour Day, nou'n feel kot Departman Lanplwa ki nou pou bring bann servis ki gouvernman, tou bann MDAs, bann ministries, bann agencies i annan kot piblik, so that piblik i konpran e i ganny ledikasyon lo ki bann servis ki gouvernman an antye i ofer. E nou'n fer sa an partenarya avek Public Service Bureau, PSB, pour nou kapab sensitize tou nou bann MDAs, pour zot come forward. E la parey nou war, by going round, e dimoun i ganny plis lenformasyon, ou konpran mannyer keksoz i marse. Par egzanp, la nou'n spend en pe letan kot lapolis, kot bann seksyon response unit. Nou konpran prezan ki mannyer keksoz i marse e ki entail letan nou dir dimoun pe sorti e i pe al lo teren. E tousala i bann travayer ki nou le salye zot ozordi pour dir zot mersi, me selman osi donn zot en validasyon pour dimoun kapab konpran egzakteman ki zot louvraz i entail, si i annan bann challenges, si i annan bann bout ki vreman difisil, e annan defwa i annan bann bout ki danzere osi, pour nou kapab salye zot, pour nou dir zot mersi. So nou ti oule tou dimoun i ganny sa loportinite pour vin sa legzibisyon ozordi. Eski ou satisfe avek nivo partisipasyon? Wi, akoz i annan, kot nou ete la, i annan serten kantite ki nou ti kapab pran. Mon mazinen si landrwa ti pli gran, nou ti pou annan plis. Mon konpran pour dir i annan 17 ki pe partisipe dan legzibisyon, which is good, akoz se tou ki nou landrwa la i kapab pran. Me ozordi nou ava war si sa i en keksoz ki nou pou replike, pour nou kapab anmenn pli devan, akoz i paret mwan i annan bokou dimoun ki enterese, petet lapli pa'n dan nou faver ozordi, me selman nou live osi, nou pe dir dimoun ki nou pe ofer. Mon mazinen pour dir sa ki la la is very exciting pour dimoun vwar. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer lapel avek tou anplwayer pour asire ki lanvironnman travay i bon e an sekirite pour tou travayer, e in demann bann travayer de zot kote pour demontre langazman, lentegrite e prodiktivite atraver travay dir, perseverans e devosyon. Son lapel e son demann i form parti son mesaz alokazyon lafet travayer demen. Lo komansman son mesaz, Prezidan Ramkalawan i salye tou travayer pour zot rol dan batir lanasyon e zot kontribisyon anver nou devlopman e progre nasyonal. I dir ki konman en nasyon, i annan bokou ki nou bezwen dir mersi an term nou lafors ek linite letan kek sitiyasyon i arive. I azoute ki tar lannen pase, sa leksplozyon endistriyel ti afekte bokou lantrepriz dan en landrwa ekonomik enportan e deranz pei. Pourtan, kontrerman avek sa ki ti kapab ekspekte, pratikman napa okenn rekord ki dimoun ti perdi zot travay. Toulede travayer ek anplwayer in montre ki mannyer zonm ek fanm sa pei i rezilyan fas avek adversite, par adapte avek bann sirkonstans sokan e pli enportan, par trouv solisyon. Pour sa lokazyon, i fer en pledwari pour tou akter dan lemonn travay vin ansanm, travay an partenarya e zwe zot rol aktiv pour kree en lanvironnman travay ki a permet ogmant prodiktivite e prosperite pour tou dimoun. I azoute ki gouvernman i reste angaze dan son zefor pour kree bann loportinite travay pour asir lanplwa pour tou dimoun. I dir ki bann legzanp sikse bann diferan progranm i temwanny ki i posib pour nou pep ganny formasyon, asir lanplwa e ganny en reveni pour zot menm ek zot fanmir. In osi annan lezot mesaz pour sa lokazyon sorti kot minis, parti politik ek Federasyon Linyon Travayer. Dan son mesaz, Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i felisit tou travayer pour zot travay dir e i ankouraz zot pour kontinyen e pour enspir lezot pour adopte bann fason travay parey pour zot prop devlopman. I dir ki sa kantite lof travay ki pibliye toulezour i endike ki pei i annan lankadreman ek lanvironnman apropriye an plas pour kree lanplwa e donn loportinite dimoun pour ganny en reveni atraver travay desan. Lo son kote, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i dir ki ozordi i reafirm son langazman pour protez drwa travayer e pour fourni en lanvironnman travay apropriye ki pran an konsiderasyon sekirite e lasante travayer sekter piblik konman prive. I azoute ki zot pou touzour fer sir travayer ek zot fanmir i ganny benefis progre ki pei i fer dan tou domenn, avek amelyorasyon dan saler, benefis sosyal, lakaz, ledikasyon ek swen lasante. Pour parti US, ozordi, pandan ki travayer i selebre zot lalit e akonplisman, i osi en moman pour fer en refleksyon profon lo lemerzans bann menas kont zot gen. Dirizan parti i dir ki son pwennvi personnel ki laklas mwayenn dan pei, en klas ki konpri bokou travayer Seselwa, pe atresi e travayer pe vin pli mizer. Lo kote parti Lalyans Nasyonal Sesel, i salye devouman e zefor bann travayer dan tou bann sekter pour zot langazman ki fer annan progre e prosperite. I reafirm son langazman pour defann drwa e byennet tou bann travayer dan Sesel. E Sekreter Zeneral Federasyon bann Linyon Travayer, li, in fer plizyer lapel, tel ki gouvernman ek sekter prive i tret tou travayer, Seselwa konman etranze, avek dinyite, respe, lib kont diskriminasyon ek viktimizasyon dan tou son bann laform. Sa federasyon i demann gouvernman pour imedyatman e seryezman ogmant saler minimum pour bann travayer dan sekter prive ki ava osi benefisye e zwir en lapey ki zot kapab viv lo la dan dinyite avek zot fanmir. Pour koensid avek lafet travayer, ozordi dimoun anvil in kapab detann en pti pe avek lanmizik. Band Leverage ti pe zwe deor kot Mize Listwar anvil pandan ler dezennen. E enn de dimoun ki ti dan nou zanmirant e ki in osi partaz avek nou zot swe lafet travayer. Si ou'n travay en lannen, ou santi pour dir ou'n debrouye, ou devret selebre sa lafet. Si ou en travayer, bann ki pa travay, ki zis pe dan lezot keksoz la, mon krwar fodre fer mannyer, annou bouze. Tou dimoun, Labour Day, repez zot, reflesi ki mannyer nou al pli de lavans. E mon dir zot tou bonn kontinyasyon. Epi nou dir Bondye mersi, konmsi kot nou annan lanplwa, e nou tou nou leve, nou pe travay, nou kapab provide pour nou lekor, provide pour nou fanmir. Ou ki travay, ki travay dir, oubyen ki pa travay tro dir, nou konsider ou konman sa dimoun ki ofer ou pei bokou. Pour ou, mon swet ou en bon lafet, dan lesans ki ou ganny apresye pour travay, pour keksoz ki ou donnen, ou ganny apresye bokou. E mwan, mersi pour tou sa ki travay pour fer mwan happy, mon pli konfortab dan sa enn pei. Pa pour personn an partikilye, Happy Workers Day to me too. Absa Spark i en nouvo platform elektronik ki Labank Absa in lanse. Avek sa nouvo platform elektronik, dimoun i kapab fer peyman e osi anmas larzan. Absa in prezant sa nouvo prodwi avek bann pti biznes, etidyan Lakademi Biznes, SBSA e lezot lorganizasyon, e sa ti osi loportinite pour sa labank konn plis lo leksperyans diferan dimoun letan zot servi diferan lezot prodwi Absa. Letan ki dimoun i bezwen pase dan labank i bokou mwens konmela, vi ki kliyan labank i annan sa opsyon pour servi diferan platform elektronik pour swa tir larzan e fer peyman. Absa Spark i en nouvo prodwi ki Labank Absa pe ofer pour ankouraz dimoun pour servi plis bann platform elektronik. E sete kot lasal konferans STC ki Absa in prezant sa prodwi avek bann pti biznes, etidyan Lakademi Biznes, SBSA e lezot lorganizasyon. Direkter Retail Labank Absa, Murugan Pillay, i dir ki sa enn prodwi Absa i inik par rapor avek lezot prodwi ki lo marse. Absa Spark i en virtual wallet ki nou'n entrodwir ozordi, ki apel Spark, akoz nou war ki nou bann youth, the youth segment, nou napa en prodwi ki zot kapab servi. I pa vedir restrikte zis pour youth. Tou dimoun i kapab servi. Bann fonksyonalite ki nou'n anmennen, parey ki tou dimoun i servi on daily basis, ou kapab fer QR payments, e ou kapab split bills, par egzanp, al en restoran, si annan kat nou, senk nou, mon kapab peye, then mon kapab request larzan ek tou mon bann dimoun ki vin ek mwan, zot register konman Absa. So, currently ki nou'n fer, nou pe donn roll out ek Absa customers. Me selman en dimoun ki anvi register, i kapab download sa app, i pou lead li to nou account opening page lo nou website, kot i kapab ouver en kont, then i kapab register son wallet. Absa Spark i ofer dimoun plizyer opsyon. Apard fer peyman, dimoun i osi kapab fer plizyer lezot tranzaksyon tel ki ranmas larzan. Ki nou pe anmennen ankor, ou kapab save larzan lo wallet. This is the first in Seychelles. Ou konnen, nou deza annan bann lezot wallet dan bann konpetiter, be selman nou pe annan the savings component. Ler nou pe dir savings, parey ou konnen dimoun an Desanm, normalman zot travel. Ou kapab set en goal. Parey ou dir an Desanm, ou pe al, let's say, Singapore, wherever, i pou kout mwan 50 000 roupi. Ou kapab save on a monthly basis, e tou le mwan ou ganny lentere, e at the end of the 12 month ou ganny bonus interest. Selman si ou vini, ou break li before, ou pa pou ganny sa bonus interest. So nou pe ankouraz ou save, at the same time nou donn en pti larzan ou kapab servi an plis ler ou pe al ou destinasyon anywhere for any savings. E parey mon dir, i annan sa la, i annan QRP ki tou bann Absa merchant. OK, tou bann landrwa kot ou pou war Absa QR, ou kapab scan ek nou wallet, peye. I pli bon pour bann marsan osi, akoz zot war zot prezan, zot cost of the transaction ki nou anvi bring down will go down considerably. Pour sa, tou sa bann transaction i instant. Parski mon pe transfer larzan dan ou kont, deswit i vin dan ou kont. Mon kapab transfer larzan to your mobile number. Ou kapab pa en Absa customer, selman mon kapab ganny ou mobile number, transfer larzan, ou kapab lo ATM tir larzan. So basically nou pe increase the access to cash. So parey si ou gete tou bann fonksyonalite, even sa app, son user interface, ou war bann youngster pou vreman kontan. Mannyer i ete vreman fasil pour servi. Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Cometan, i dir ki bann tel prodwi parey Absa Spark i form parti transformasyon finansyel Sesel. With the financial sector undergoing significant transformation, the banking landscape is changing visibly through technological advances, digitalization of financial services, the emergence of fintech, and new business models. As you may undoubtedly be aware, over the last few years, the central bank has been spearheading efforts to modernize the local payment system landscape to keep pace with the developments that's happening in other parts of the world. Concurrent to the government broader digital agenda, CBS is working towards a cash-light economy and has introduced new systems and appropriate legislation to facilitate the introduction and innovation of financial services and products in Seychelles. Lansman sa prodwi ti osi en loportinite pour ABSA ganny pwennvi dimoun lo diferan lezot prodwi ki i ofer. Nou kontinyen bilten aprezan. Pakistan pe swete sinyen ankor detrwa lagreman bilateral avek Sesel. Se O Komiser sortan sa pei ki'n fer sa komanter letan ki ti pe koz avek medya, sa apre ki'n fer en vizit adye kot Prezidan Ramkalawan, sa ti State House bomaten. Sa vizit ti osi lokazyon pour remersye Sesel pour sipor ki in donn Pakistan dan bann forum enternasyonal. We had a very fruitful discussion. I thank the Honorable President and the people of and the government of Seychelles for supporting Pakistan at all the multilateral fora, including the United Nations and the Security Council. And we are very glad, and we have seen the momentum has taken a high peak in Pakistan-Seychelles relations with the visit of the Chief of Defence Forces to Pakistan in November 2022, and then a trade delegation that attended Pakistan Trade Conference in Johannesburg in November and December 2022. We are hopeful that soon we shall be signing few more bilateral agreements and MOUs in trade and illicit drug trafficking control and health services and trade cooperation. It was mainly the political area, and we have gained a lot of momentum, as I mentioned, and this is a testimony of these two visits to Pakistan, particularly in defense and trade. So this is the outcome of our political relations. So I'm grateful to the government and people and the President and Prime Minister and the leadership of Seychelles for opening again the doors for Pakistan. Komedyen popiler Britanik Daliso Chaponda isi Sesel pour perform dan de spektak sa wikenn. Daliso ti ariv dan pei yer. Se Komik Lokal, en biznes prive ki'n fer sa komedyen vin isi, in fer sa an kolaborasyon avek plizyer partner ki enkli Departman Tourizm, Lazans Kreativ Sesel e SNYC. In annan en konferans lapres bomaten kot Daliso in koz en pe lo kwa ki'n vin fer Sesel. So every time there's a World Cup, I always find it's really interesting that people in the UK get very excited, very excited, and they start talking about how it's coming home, it's coming home, it's coming home, and it's just moving from country to country. And it's moved from country to country so many times that I'm now worried that if it actually starts to come home, the government will just fly it to Rwanda. Sa ti en pti bout en performans komedyen Britanik popiler Daliso Chaponda. Daliso ti vin popiler apre ki ti fer en odisyon pour konpetisyon Britain's Got Talent, e bann ziz ti telman kontan son odisyon ki ti resevwar Golden Buzzer ki ti anvoy li direk dan semifinal sa konpetisyon. I ti tonm dan final e i ti sorti dan trwazyenm pozisyon an zeneral. Sa in fer ki son karyer konman en komedyen ti lanse vreman e i pe fer en tourne dan plizyer pei, enkli bann pei Lafrik. La, avek led Komik Lokal e lezot partner, in ariv Sesel pour li performe sa wikenn. My comedy, I cover lots of big subjects. So I talk about love, I talk about family, I talk about religion, I talk about all this, like, important things of being human. It's very universal. You can watch it with your grandma, you can watch it with your kid. It's universal, positive comedy. And I've done now probably 20 countries in Africa, and it's just good to do as many places as I can. I live in England, I do a lot of shows in England, but the excitement which I get in African countries is more. Like, I think it's more of a special thing when I do shows in Africa because they'll watch comedy on YouTube and things like that, but having someone live talking about you, your issues, your problems is something special, and we're trying to grow the circuit across Africa. Enn bann partner komik lokal ki'n kolabore avek li pour fasilit bann prosedir pour Daliso kapab vin perform Sesel, i Departman Tourizm. Akoz nou fer sa? Akoz parey zot konnen, nou lobzektif prensipal kot i konsern tourizm, se met Sesel lo lasenn enternasyonal. Donn plis vizibilite destinasyon Sesel. E nou rod tou loportinite pour nou kapab fer sa. E sa se en loportinite an or. I en loportinite an or kot nou pou kapab servi nou vedet pour nou kapab anmenn Sesel lo sa lasenn. Nou konnen pour dir mazorite son bann fans i plito UK based, me parey li taler in mansyonnen, in mansyonn serten medium of communication like YouTube, me nou konnen pour dir pa zis Angle ki get YouTube. I annan lezot nasyonalite osi, menm si son mazorite UK, me sa i pou annan en spill off osi lo bann lezot lodyans enternasyonalman. E Lazans Kreativ Sesel in osi kolabor avek komik lokal pour fer ki Daliso in kapab vin fer son performans Sesel. Creative Seychelles, son manda, se pour promouvwar lar dan tou son totalite, enkli komedi. E pour nou, i ti pli fasil, i nonm lanmizik, pour pran lanmizik ki ti deza etabli. Apre nou pran lar vizyel ki deza etabli. La nou pran lar kiliner ki nou fer lo festival Pralen. Nou bezwen pran keksoz par etap, baze lo bidze. E pour nou, lenportans, se ki ler en lakonpannyen prive, parey Kirk, i pran sa inisyativ, nou siporte a 100%. Akoz si nou asize, nou esper from government's budget, I'm sorry, nou pou bezwen fer, i pou pran nou bokou plis letan. E pour anmenn en komedyen a son kalib Sesel, i ava sanz mantalite. I annan, mwan, pour mwan, komedi Sesel, i annan komedi e komedi. So, e nou, nou anvi al lo komedi a sa nivo bokou pli o. SNYC i osi en partner dan sa kolaborasyon. E se la ki sa bilten i terminen. Taler lo SBC 2, 9 er, pou annan sa konferans lapres ki, e sa i pou dan News Extra, i pou annan sa konferans lapres ki nou'n fer avek komedyen Britanik Daliso Chaponda e bann partner ki'n fasilit son performans ki pe vin fer Sesel. E osi dan progranm News Extra, Minister Lakaz ek Later pou koz lo revizyon polisi progranm Home Saving Scheme, Minister Ledikasyon, Minister Lasante, lezot partner pou koz lo progranm promosyon lasante parmi zanfan dan bann lekol. E DRMD i donn detay lo vizit bann zeolog Swis ki ti isi resaman. Vwala, bilten terminen. Mersi pour ou latansyon. Dan en pti moman, ou a kapab swiv nouvel spor. Bonswar.